Helo, heno ni'n siarad gyda Shamoniks, Sam o Nefyn. Pa fath o peiriannau wyt ti'n defnyddio pan ti'n DJ o a cynhyrchu? Wel, o ran software, dwi'n iwsio Reason 5, a dwi'n iwsio Cubase 5 gyn Steinberg. Just hynna, o blaen, fel arfer, dwi just cychwyn track ar Reason, iwsio samples, eich yna i recordio chdi bach o samples i fewn, a dyn just mesio gwmpas fan nhw reversio hits, just mesio gwmpas neu iwsio beats. A beth yw hwn nawr fel... So i DJ-o, wel, dwi mond i bod atha'n production iawn ers 2 flynedd, so dwi'n rili fawr pres i gael y vinyl i gyd, so nes i gael stealth controller gyn Mac, a USB controller sy'n rhedeg Traktor Scratch Pro. So mae bod dim just yn assignio'n perfect, a gyd ti'n gael i fyny i 4 channel, wel, ar y virtual mixer sydd union fel, so mae'n sbario fi gorau prynu 4 mixer, just prynu records i gyd, so mae'n just yn haws i fi gallu gwneud be bynnag dwi isio. Eich neu cynhyrchu'n exportio'r waf sydd a trio nhw allan yn sydd pan dwi'n DJ agol sy'n mewn di lawr. Gwych, a ti'n creu dubstep a drum and bass a gwnaeth debyg? Dwi'n creu dubstep, drum and bass, chydig bach o hip-hop, weithiau trance, dwi'n chwarae gitar a balli hefyd, so dwi'n cynhyrchu rock a metal a blues a chydig bach o funk a balli hefyd. Gwych, ie. A ti wedi sôn am metal fel genre, ti'n marfed gitar sy'n datblygu? Wel, fatha, dwi wedi bod yn chwarae gitar ers just i 8 flynedd, a yn yr, fatha, pan o'n i 14 i 16, a si just cychwyn chwarae metal, a mynd i helpu, fatha, fi cael dealltwriaeth o lot gwahanol rhythms, a pethau chdi bach mwy technical, sy'n, fatha, pan ti deus chdi'n gwrando just i indie, neu pethau mwy, fatha, soft, ti'n mynd i'n bigo fyny rhythms more complicated, so mae'n helpu i pan ti dod i drum and bass, gael chdi bach o metal feel hefyd, just i cael o'n heavy. Gwych. Ie, a mae gyda ti SoundCloud, felly mae pobl yn gallu clywed dy cynhyrchiad a dy hun. Ti di settle lan un o'r traciau fan hyn, ie? Siwr o ti'n cymysgu rhwng y traciau a'r Traktor? Wel, na i just cael... Ni ddim wedi settle lan system sy'n go iawn eto, ond jyst i clywed trwy'r gliniadur. Chydig bach o laptop. So hwn, cael y guitar spasm, lle nes i recordio gitar i fewn i sampler, with loads o distortion, reversio fo, a just basically iwsio off the main synth, just beats dwi wedi gwneud yn iwsio'r Kong drum editor yn Reason, lle ti gallu actual cymryd virtual drum, a tunio'r heads, cael beater, bob dim, so basically just mae bob un sŵr yma sydd gael cynhyrchu'n union gyda fi, dwi'n gwneud bob dim sy'n yna. Gwych. Y peth bwysig gyda dubstep yw'r bass a dwi ddim yn cryf iawn trwy'r gliniadur, ond... ond mae... So, pan dwi'n cynhyrchu'r bass, ti'n gorau meddwl amdan bass yn y system, so just meddwl bass, just cael yn poundio rhywbeth 30 i 60 hertz bob tro, neu siŵr gyda ti, mae'n neis a mae'r beat petio syth lawr drwy'r canol a mae'r warps just yna yn background. Digon o ambiances i ffilio just eitha, so mae'r crowd just cael feel ar y track a just digon o beef. Mae'n rhywbeth corfforol ac wedi bod i Lundain i noson dubstep go iawn gyda Loafer, Digital Mystics a phawb a o'n i'n sylweddoli cryfder o'r bas, roedd yn rhywbeth corfforol fel rollercoaster fath o peth. Ond os ti gwrando ar unrhyw producer dubstep dyddi yma, maen nhw'n neud siŵr bod maen nhw'n gwybod yn union pa frequencies sy'n dod allan o'r sound system yna a be mae'r crowd yn teimlo, so maen nhw'n neud siŵr maen nhw'n cael digon hwnna, so maen nhw'n cael yr feeling bob tro. Gwych. Ei, diolch am dy amser. Dim problem.
Gwych. Lle di pobl yn gallu mynd i glywed y caneuon? Just www.soundcloud.com/Shamoniks, so SHAM. Mae'n iawn, na sgwennu dolen gyda'r fideo. Mae'n iawn. Shamoniks, SoundCloud. Diolch.